Hello, my dear friends. Once again, welcome back to Louis English Academy. In this video, we are going to learn synonyms. Now, you may be wondering, what does synonym mean? Synonym means similar in meaning. I will provide you one particular word and we are going to look at the similar meaning of that particular word. Now, let's get started. Ripengrang, ian angni da·sio a·bachengo agangipa gita an·ching da·alde ian synonym-ko nina am·enga. Synonym nemna aganode ian katta apsan dakanggipa. Katta mingsako anga na·songna mesokatgen. Uni katta apsan dakanggipa ba katta meligipa, katta apsan orto dakanggipako anga na·songna mesokatgen. Ia video-o na·songna kattako mesokgen, unbaksana ortoko mesokgen, aro unbaksana sentence example-koba mesokanggen. Hai an·ching joljol a·bachengna. Ripengrang, ian skanggipa ong·a sagacity. Ia sagacity-ni synonym-ra badiagipa ong·gen? Uprightness, morality, sanity ba wisdom. Na·song second 10-ni gisepo ia comment-o aganatbo. Saniba comment ka·giparang correct ong·a, saniba ka·giparang ong·ja. Oe, ia correct ong·e ka·giparang ong·aan, ian wisdom ong·a. Ia wisdom-an sagacity-ni synonyms ong·a. Iako da·o an·ching A·chikkuchi ninamo. A·chikkuchi ia sagacity ba wisdom-ni meaning-ara maia? Ian uiani, gisik uiani ba gisik seng·aniko an·ching sagacity ba wisdom nemna agana. Iana anga na·songna sentence-ko rikatna, "The judge has excellent sagacity." Ian iani orto indake ong·a, bichal ka·gipao bilongen uiani donga. Ian bichal ka·gipa mandeko miksonga, bichal ka·gipao bilongen uiani donga, ua uianichi biara bichal ka·e on·enga, uko miksongengamo. Ian dake an·ching sagacity-ko jakkalna gita man·gen, da·o minggipin synonyms-ko nina hai. Gnigipa kattara obscene ingipa katta ong·a. Iani synonym-ra badiagipa ong·gen? Condemnable, objectionable, displeasing, indecent. Ia mingbrini gisepo badiagipa ong·gen, na·song comment-o aganatbo. Somoi ong·aha. Ia obscene ingipani synonym-ra number D ong·a. Ian indecent ingipa katta ong·a. Ia obscene aro indecent-ni ortoara mai, uko an·ching da·o A·chikkuchi ninamo. Iani orto ian krabeani ong·ja nemna ong·a. Ia bang·bata changon sexual matters-ko agana. An·ching bang·bata changon nikenga Bollywood celebrities ba saoba celebrities-rang obscene scene-ko kal·amo ba obscene photo-rangko de·a, obscene nemna agangenchimode uamang krabee gana chinako ganja ba basakobade nagande dakemingna uamang video kal·a. Uarangan obscene scene ong·a, krabeani ong·ja uamang picture-o mesokamo. Iakon an·ching obscene scene nemna agana ba obscene ine ong·a ba krabeani ong·ja nemna an·ching nikna gita man·amo. Iani sentence example, "The book was declared obscene." Ian A·chikkuchi indake ong·a, lekkako krabeani ong·ja ine parakataha. Ian dake an·ching obscene-ko ba indecent-ko jakkalna gita man·gen. Indakeming ripengrang, anga na·songna ia English spoken class-ni bidingo aganatna gita am·enga. Iakon anga online ra·enga, na·song noko an·tangtangni mobile-o na·song asongen class-o napna gita man·gen. Iakon Google Meet app-o ra·enga. Daiamina ia class-ko jemangan English man·jachim, bilongen weak ong·achim uamangna ra·enga. Iako anga antio salbri ra·gen. Daiamingna jagnina course ong·a, February 12-oni a·bachengenga. Jemangan class-o napna gita sikachim, angna contact ka·bo, iano anga na·songna contact number-ko on·atenga. Iani bidingo nambate ma·sie ra·na sikgiparangba ia contact number-on call ka·atna gita man·gen. Gittamgipa kattara havoc ingipa ong·a. Iani synonym-ra iarangoni badia ong·gen? Ruin, festival, disease, sea battle. Ia mingbrioni badia ong·a, na·song ia comment-o aganatbo. Correct ong·e aganatgiparang nambeaha, jemangan correct ong·e aganatjachim uamangna aganatenga. Iani synonymara ruin ingipa ong·a. Ian havoc aro ruinni orto A·chikochi indake ong·a. Ian gimatako man·a ba nosto ong·atako man·a ba nisiatako man·a ian ong·amo. Indakemina ian an·ching example sentence-rangko nina. The storm caused havoc to wildlife. Balmondore matburingrangko nisiataha. Ian dake an·ching havoc ba ruinko jakkalna gita man·gen. Da·o an·ching minggipin synonymko nina. Brigipara traverse ingipa katta ong·a. Iani synonymra badiagipa ong·gen? Cross, mingle, take, frustrate. Ia mingbrioni badiagipa ong·gen, na·song commento aganatbo. Iani correct synonym de number A, cross ingipa ong·a. Ia cross aro traverse-ni meaning-ara A·chikochi indake ong·a. Ian nalsachi re·anga ba batsota ingipa ong·a. Iako an·ching da·o example baksa nigen. How did you traverse the river? Maidake na·ara chiringko batsota? Ian dake an·ching traverse ba cross-ko jakkala. Da·o an·ching minggipin synonymko nina. Minggipin kattara collusion ong·a. Ia collusion kattani synonymrangara iarangoni badiagipa ong·gen? Consultation, misunderstanding, conflict, secret agreement. Ia mingbrioni badiagipa correct, na·song ia commento aganatbo. Oe, iani correct answer de secret agreement ingipa ong·a, je ian number D ga·akachim. Aro iani meaning-ara ba ortoara maia uko an·ching A·chikkuchiba nina, ia A·chikkuchi indake ong·a, sakgipinna donoe ba cha·oe nangrima. Ian an·ching da·o joljol sentence example-ko nina. The police were operating in collusion with the drug dealers. Police-rang drug palgiparangming sriksrik melie chalaia. Ian dake an·ching collusion ba secret agreement ingipako jakkalna gita man·a. Da·o an·ching minggipin synonymko ninamo. Da·o minggipin kattara genuine ong·a. Ia genuine-ni synonymara ia mingbrioni badiagipa ong·gen? Attractive, lovable, good, real. Ia mingbrioni badiagipa correct ong·a, na·song ia 10 second-ni gisepo commento aganatbo. Na·songni correct ong·e agana gita ia genuine-ni correct synonym real ong·a, jean number D ong·achim. Iani A·chikkuchi meaning-ara indake ong·a, jean kakket ong·a. Ba jeko agana uan ong·chongmota ine ong·a. Da·o an·ching joljol iana sentence example-ko niatna. Her love for him was genuine. Bini una ka·saaniara kakket ong·chongmota. Ian dake an·ching genuine-ko sentence-o ba iani synonym real ong·a inemna nikna gita man·a. Da·o an·ching gipin synonymko nina. Da·o minggipin kattara jean ian snigipa ong·achim, ian ong·a ambition. Ia ambition-ni correct synonymra ia ge·brirangoni badiagipa ong·gen? Decision, plan, desire, proclamation. Ia mingbrirangoni badiagipa correct synonym ong·a, na·song ia commento aganatbo. Iani correct synonymara number C ong·a, desire. Ia ambition ba desire-ni A·chikkuchi indake meaning ong·a. Ian bilongen sikbeani ba maikoba na·a man·a bilongen gisik ka·tong gimikchi sikbea. Iakon an·ching ambition ba desire inemna agana. Da·o iana an·ching joljol sentence-ko rikatna. His greatest ambition is to sail round the globe. Uni dal·batsranggipa sikbeanira a·gilsak gimikko jahaso songreani ong·a. Ian dake anga na·songna ambition-ni synonymko aro una sentence example-ko mesokataha. Da·ode an·ching gipin synonymko niskana. Ia chetgipa synonymara smear ingipa ong·a. Ia smear ingipa synonymara ia mingbrirangoni badiagipa ong·gen? Mark, encourage, avoid, quarrel. Ia mingbrirangoni badiagipa ong·gen, na·song ia commento aganatbo. Ia smear ingipani correct synonym-ara number A ong·a, ian mark ingipa ong·amo. Da·ode iani ortoara maidake A·chikochi ong·gen? Iani orto indake ong·gen, bilongen chikkapgipa ba talninggijagipa dagi. Ian dake A·chikochi ong·a. Da·o anga na·songna joljol sentence example-ko mesokatgen. There's a smear on your shirt. Nang·ni cholao dagi donga. Ia smear-ni synonym, orto aro unbaksana an·ching iani sentence example-rangko nikaha, da·ode gipin synonym-ko niskanamo. Da·o minggipin kattara ian perspicuous ingipa katta ong·a. Ia perspicuous-ni synonym-rangara ia mingbrirangoni badiagipa ong·gen? Brief, clear, relevant, precise. Ia mingbrirangoni badiagipa correct ong·a, na·song comment-o aganatbo. Ia perspicuous-ni correct synonym-ara ian number B ong·a, clear ingipa ong·a. Ia clear ba perspicuous-ni orto A·chikochi ian dake ong·a, rongtala ba rongtale mesoka. Jeko mesoka ua uko rongtale mesoka. Ukona an·ching perspicuous inemna agana. Da·o iana an·ching example sentence-ko rikemna ninamo. This book is written perspicuously about law that I can understand every aspect of it. Ia lekka niamni bidingo namen tale seaha, maina anga uno segipa pilakkon namen ma·sia. Ian dake an·ching perspicuous-ni synonym-ko jakkalna gita man·gen aro iani ortokoba an·ching niaha. Da·o an·ching last-gipa ian bon·kamgipa aro 10-gipa synonym ong·a, uako nigenmo. Ripengrang, ia last-gipa kattara mai ong·a, ian ong·a exercise. Ia exercise-ni correct synonym-rangara ia mingbrioni badiagipa ong·gen? Mock, expel, explain, expose. Ia mingbrioni badiagipa uko an·ching da·o comment-o aganatnahai. Indakeming ripengrang, ia exercise-ni correct synonym-ara ia number B ong·a, ian ong·a expel ingipamo. Da·ode ia expel aro ia exercise-ni correct meaning A·chikochi indake ong·a, namgijagipa bil ba an·ching uko evil spirit inemna agana. Ia evil spirit-ko rikgalna gita joton ka·a, uan biaponiko ba mandeoniko rikgalatna gita joton ka·a, ukon an·ching exorcise inemna aganamo. Da·ode iana an·ching sentence example-ko nina. A priest was called in to exorcise the ghost. Me·mangko rikgalna kamalko okamataha. Ian dake an·ching exorcise-na sentence example-ko rikna gita man·gen aro iani synonym-ko an·ching expel-ko jakkalna gita man·gen. Indakemna ripengrang, ian class-de bon·aha. Anga na·songko dingtangmancha mitelna gita namnika, mitela. Indakemna na·song aro synonym-rangko nanggenchim ong·ode kattarangko na·song comment-rango seatbo. Uarangni synonym-rangko anga na·songna watattaigen video part 2 dakemna tariamingnamo. Indakeming sakantikon mitela aro jemangan exam-rangko seengachim, exam-rangko sena ready ka·engachim uamangna all the best aro sakantikon bye bye.